Sut i fewn gofnodi? Am y profiad ar-lein gorau, rydym yn argymell yn gryf eich bod chi'n defnyddio GCC ar-lein drwy'r porwr Google Chrome. Mae'r eicon porwr yn edrych fel hyn. O'n gwefan wdriphlyg.gofalcymdeithasol.cymru, cliciwch mewn gofnodi i GCC ar-lein neu gallwch deipio wdriphlyg scwonline.wales/ke i mewn i far cyfeiriad eich porwr. O'r fan hon, cliciwch ar yr opsiwn Mewn gofnodi sydd yn y gornel dde ar ben y dudalen. Rhowch eich cyfeiriad e-bost a'ch cyfrinair yn y blychau perthnasol a dewiswch Mewn gofnodi. Os ydych wedi anghofio'ch cyfrinair, gallwch glicio ar y botwm Ailosod eich cyfrinair. Rhowch y cyfeiriad e-bost sydd gennym ar eich gofnod. Bydd hyn yn anfon e-bost gyda dolen i ailosod eich cyfrinair. Nid argymhellwn eich bod yn ticio'r blwch cofio fi os ydych chi'n defnyddio cyfrifiadur cyhoeddus neu'n rhannu cyfrifiadur, gan y bydd hyn yn rhoi mynediad eich gwybodaeth personol i ddefnyddwyr eraill. Unwaith y byddwch wedi mewn gofnodi, byddwch yn cyrraedd y sgrin fy hysbysiadau. Yma gallwch weld a diweddaru eich gwybodaeth personol, gwneud cais i gofrestru a gweld unrhyw hysbysiad sydd yn benodol i chi. Os ydych eisoes wedi cofrestru, gallwch hefyd gweld unrhyw ffïoedd i'w dalu, neu wneud cais i adnewyddu eich cofrestriad. Gall cyflogwyr weld hysbysiadau i gadarnhau ffurflenni neu i gadarnhau dynnu person oddi ar y gofrestr.